I mi ti thlalak, i ti mi thlalak. An thlalak a hi. An ni wa min hre naw vang a lan te. An hmel an thei. An hmel an thei hin ding. An hui hmel. A te nin dam hmel a. An te hai dam naw ni. Sir lum zo. Sir lum zo an te. Hmang ding su tawl naw ba kila na i mana. Vawisun chu na conditional tak an naw a rang. An lal thei. Conditional tak i ti am? I ni khawm ka thei hin deu thaw. Thupui kha, thupui kha. An thupui kha i ma, thupui kha. I pasal a, nang i dam am, an naw i man le. Nang i dam am? An thupui khawm a ṭha. An thil. A chu te nin dam naw. I pasal a dam am, i nau a dam am? Nang. Thupui nu dam. Oh. An nauhai, an pasalhai, an dam am an naw. Ka tawl naw ni hai. Ka pha naw ni hai. Oh, ka pha naw ni. Chun lo phak naw na sa ni lam a han. So zik zuk. Dam naw ni. Zuk thlir ei tih. Pu Hranglienthangin hi vawisun chu hmel danglam a tlang a, nuhmei pawla hi an um vawng ta a ti a. Chuleiin chun hi hmel danglam a tlang a, an um tak tak am an hmelhai zuk en tawl ei ti hi. Hi i awi ve dim chu, Pu Hranglienthangin nuhmeihai hi hmel danglam a tlang vawisun um vawng a ti a maw hi. An dik, an hmel tak tak an naw ni. Original. Vawisun chu hmel danglam a tlang an um an ti leiin. A ni tak lu hi ti hmel danglam a tlang an um an ti te en ding a tam e. Hai re hai ni tawp a ta e. Hmel danglam a tlang a ṭha naw reng reng an um ta nawh. Hi hi Pu Eric Lalthangzawm Ralsun indawn nuom pakhat ka nia, vawisun inkhawm lai khan Pu Thangru Rohlun lek. Hi hi ama hi fel em em Pu Eric Lalthangzawm Ralsun a ni a. Vawisun khan hi hi bikin khawmna Pu Thang Rohlun lek kan inṭhung hun khat a. Hi hi lawmman lak an hung puong ta khan Pu Eric Lalthangzawm khawm hi a hming an hung puong ta ngei a, an hung puong le inruol khan kut khan ben ta dur dur el a. Midang kut ben um lo hrim hrim ama char kha an ben bik kha, kha san ka hriet naw ieng lei tak am a nih. I mana Pu Eric a san ding awm i mana hei mi hril thei ding am? An mi lawmpui ding a ti. An lawmpui ringawt bi, midang khawm kha lawmpui tho naw ni ha mi. Nang kha kut an ben ta dur dur a. Mi lan don ngai ti. An naw la thil pakhat la zuk ro kan don ding, kan don nuom che. Pu Hranglienthang chun vawisun nuhmei pawl group conference hi hmel danglam a tlang an um vawng an ta ta, in te mi hmu dan reng reng nang. Ei nuhmeihai hmei theinghil vawng an ta. Nuhmei maw, nuhmei theinghil ta maw. Rang hi vawisun nuhmei pawl group conference iengtin am i thlir dan reng reng, i hmu dan hrim hrim. Iengtin am lo hmu ve dan hrim hrim ngai dan hril ta la. Thlir dan a ni maw. Thalaihai chu kan thuk ta naw, der sin ta chen ni pui hai. Iengtin am an inchei vel dan hai dam, iengtin am ngai dan i nei hrim hrim am? An inchei dan khawm an nal thei, te thalai an thuk dan a um ta. Thalai an zoi zo an ta te. Ana la hi an hmel danglam la tlang i ti awm ding ka hriet a, i mana. An hmelhai khawm a danglam vawng an ta, nuhmeihai. Hmel danglam la tlang, vawisun an hmang an ti. Vawisun a Pathien thu ngaithlak kem ka lungril lo um mi pakhat chun nupui inkhawmpui chu en ding a tam i ti a maw ha, en ding, en nuom an tam i ti ve. An sam ang thawkin, an ke chen en ding a dang vawng le inthuom an. Hmel si khawm an um bik ta naw hrim hrim ti ro vawisun chu. An turu ni mei mei ni le. Nakie le ka vlog tak tak ding a na maw. Hi hi. En nuom um tak an nih. Hmel danglam la tlang. Hrim hrim hmel danglam la tlang a. An hmelhai danglam vawng ta tina maw chu. Hmelhai, an pumhai khawm, an samhai khawm a danglam vawng an ta. E, ni ding a nih. Nakie le ching deu deu va la tawl ka ti aw. Va la tawl rawh. Pu Hranga thil in kan don nuom nuom che a nih. Vawisuna hin nuhmei pawl group conference hi thupui kha a ṭha khawp el a. Nang i dam am, i pasal a dam am, i nauhai an dam de maw ti kha a ni a. Iengtin am hi nuhmei pawl group conference hi i thlir dan tawl hrim hrim mi hril ta la, lungsiet takin. Iengtin am i ngai dan reng reng, i hmu dan, i en dan hrim hrim. An dam tak tak hi i ring am tin am? An dam hmel hi te. I lungril tak tak a ni di mani. I lungril tak tak maw chu? An dam ṭha ni chu. An dam ṭha e, nupuihai hi. A dang te. Nauhai le pasalhai ruok an hriet phak hmel naw. An nauhai pasalhai chu an hriet phak hmel, an dam. Ei sun na, ei sun. mi hin chu chu an dam ṭha ni. Ana Pu Eric Ralsun chun laki ta hmel danglamna tlang ti kha i hril kha. Ama chun ei nuhmeihai khawm ei theinghil vong an ta a ta, nang iem i theinghil ve ta am a ni? Ei nuhmeihai chu ei thei, zuk en phut lem ei theinghil thei ding ni te. Khawm an thaw a, hriet bik ni ta lo hai te. An nal tawl bawk an ti ro. Nal tawl bawk. An nal tawl le nuhmei inkhawmpui hi, hi ang group conference hi voi hni voi thum sin la, zamo kum khata hin. Mei mei naw ni. Khawm an tluk ta naw. Ei changkang hrat a ni ti ro. Changkang hrat, hma sawn dur dur hai sien.